Iqnan khawf gaq aqyuif aqnyir maernmr tsawq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq lar ma lawq. Aqdui Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf Miqyaer-euq lafkhoer nuisar of-awr yawdaef bidaef mawf-eu baqdanae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf dzawgeuf lar kar-eu laer yawqghaq navluf-anr cawqcawq jeq pyeuf ma. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ngae, aqdui Aqkaqzaq ghawqmya gar ghawqmya khanq-anr jawrluf mae. Ghawqmya meuq-anr jawrkeuv taq-euq mae. Aerkhawf, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu garkawv hawr-eu, iqnan aqduimaf mirtsaq-euq shiqshaq jir yawdaef daef-eu zir-euq lafkhoer, aqdui tserpav birpav mawr nae yawdaef daef paq-aer ghae-eu aryamq tsaq-eu uqtaf, iqnan aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae aryamq keuvlar-euq baqdanae, yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq-awr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe ghoe-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf ma. Iqnan yagaq-eu laer ghae Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq iqnan uqdzan taq heulof-aer ma. Yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq laer, aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu jeq pyeuf ma. Yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq laer aer ngae tiqjawr, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu geufmawf-eu zamawf-eu ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf, huiqdzaeq dzaeq iqnan aqduimaf-euq maeqshi aqduimaf-anr mawrlar-eu jeq-aq, pyurshuir myawqganq pyeuf nga laer mawrlar-eu mirnae, aerlawq, yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq laer uqdzan taq-anr nae aqdui maeqhu ir-eu ma. Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer aqduimaf urkeuv-ir mirnae, bisiq mawf-eu, bi sharnoeq mawf-eu dawq heulof jav ma. Pyurshuir armyavni povza-euq khawf, khaqmae-euq gharduq maqpov lof nya. Nyiq dawq tiqdawq, pyurshuir armyavni povza-euq khawf, uqmav-euq gharduq maqpov lof coer-a. Pyurshuir smr dawq tiqdawq lafkhoer, pyurshuir armyavni povza-euq khawf, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr tiqjawr-iq maqjir-a. Oeq dawq tiqdawq, pyurshuir armyavni povza-euq khawf, maqlof ler-eu khoer-aq, irpuq-eu yawpaef-anr ircuf saev-anr ngae maqbyan lar-eu lof-aer, nuikhanr tiqjawr-iq maqmr byan jir nya. Teumirnae, aqdui bi sharnoeq mawf-eu garkawv pyeuf ma. Heu-aq iqnan aqduimaf bi sharnoeq mawf-eu garkawv deuq pyeuf ma. Jarlif-eu dawqkawq-eu lafkhoer aqduimaf hawlar ngae, Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 13, Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 13, yawnyir 5-eu lafkhoer heulof boftaq gar yamawr mae. Pyurshuir myawqganq-anr maerjuir taqjuir, yawqha kharjav-eu myavni nuikhanr shir-awq. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maqtaq yaf, tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer Miqyaer nae aertaq-euq jav-eu mae. Heugar aqduimaf hawkeuv lar ma lawq. Pyur-anr maerjuir taqjuir. Nyiq dawq tiqdawq, yawqha kharjav-eu gar, yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq. Pyur-anr maerjuir juir-eu, pyur-anr maerjuir juir-awr nuikhanr jav-eu jeq-aq, yawlaeq ghawqmyani dovlar nya mae. Yawbae tiqdawq-eu lafkhoer aqdui hawlar ma. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 5 yawnyir, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 5-eu lafkhoer aqduimaf aertaq-euq gar, pyur-anr maerjuir taqjuir, pyur-anr maerjuir taqjuir laer aertaq-euq dawq-anr iqnan aqdui hawkeuv lar kar-euq. Pyur-anr maerjuir taqjuir laer aertaq-euq dawq-anr iqnan aqdui hawkeuv lar ngae, aqgeu gar aqjox-aer aertaq nga laer aernar, 1 Tirmorseq-eu sanqbof yawhuiq 6, 1 Tirmorseq-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 9-eu lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Pyur-anr maerjuir taqjuir laer aertaq-euq dawq-anr hawngae, aerkhawf, smrmuiq muiqlar mawf-eu tsawrhaq deuq-aq, murjur jur-eu jeq-eu lafkhoer ga-anr ir-awr, luq-ir ser-eu lafkhoer aqyawfmaf-anr gheu anr-eu jeq pyeuf-eu, luq-eu saer-eu lanrju-anr pafler-eu mae. Luq-eu saer-eu lanrju-anr pafler-eu mae. Jarlif dawqkawq meuq lafkhoer aqduimaf hawngae, pyur-anr maerjuir juir-eu smrmuiq muiqlar mawf-eu tsawrhaq, murjur jur-eu jeq-eu lafkhoer yaga anr ir mae. Heugar aqduimaf hawngae aqjeq mawrlar nga. Nyiq dawq yawawq-aer ir ma. Tiq, pyur-anr maerjuir juir-eu mirnae aqgeu jeq pyeuflar nga laer aernar, jaqyaef dawrbov-eu jeq myaqlar-awr, shir-eu jeq-anr arsaq yasaq ir-eu mae. Pyur-anr maerjuir juir-eu nuima anr-eu baqdanae, jaqyaef dawrbov-eu jeq myaqlar-awr, shir-eu jeq-anr arsaq yasaq ir-eu mae. Pyur-anr maerjuir juir-eu nuima anr-eu baqdanae nyiq dawq tiqdawq, khaqmiq sheu-eu jeq hawr-eu aqcawq naeq-aer yuftaf joeqtaf-eu jeq myaqlar mae. Pyur-euq nuima, pyur-euq arsaq saqduq maqbaw-eu. Aerlawq, teumirnae Miqyaer Jarlif dawqkawq lafkhoer aqdui-anr nae luq-ir ser-ir-eu jeq-euq lafkhoer aqyawfmaf-anr gheu anr-eu jeq pyeuf-eu, luq-eu saer-eu lanrju-anr pafler-eu mae. Teumirnae tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu shir-eu gar maqguv-a. Pyur-anr maerjuir juir nuima anr baqda mirnae shir-eu gar aqduimaf maqguv-a. Shir-eu jeq-anr aqduimaf maqshar noeq-a. Shir-eu jeq-anr aqduimaf khanq maqlanr-a. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq aqdui-anr heunav nav-anr ngaeq mar taq-awr, aqdui-anr heunav nav-anr aer mar taq-euq khawf, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-eu maeqnan aqdui maqcan tae-aer, khoer-euq maeqnan aqdui maqdaef caw-a. Teumirnae nyiq dawq tiqdawq-eu lafkhoer aqduimaf parhaw lar kar-euq yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq. Nyiq dawq tiqdawq aqjeq aer nga, yawqha kharjav-eu gar nuikhanr shir-awr daef nar, aqgeu jeq aqjox pyeuf-eu, Miqyaer aqdui-anr aqjox nuima tsaq-eu, Miqyaer aqdui-anr aqjox nuikhanr shir-eu garkawv mawrlar-eu mae. 1 Tivmorseq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 6 lafkhoer aertaq-euq, ngeur taef-a tsawrhaq tiq ghaq yawqha kharjav-eu myavni nuikhanr shircoer nar, uqduq tanq-eu zanrsanrkhof-aq, aqyawf-anr smrmuiq bimuiq lar taef-a. Sharnoeq hawsher. Yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shircoer-eu, yawqha nae khar pov zataq-euq gar yawqha nuikhanr shir-awr laftaq-awr yawdaef daef nar, aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq-eu guiqlanq shar yawqha-euq zanrsanrkhof-eu laejae paw smrmuiq muiqlar taef-a laer aermawf-eu dawq Jarlif-eu tsanr lafkhoer aqdui-anr mawrlar luf mae. Teumirnae yawqha uqduq tanq-eu jeq-anr zanrsanrkhof-eu lafkhoer smrmuiq muiqlar taef-a. Teumirnae haeq iqnan aqduimaf pyur-anr maerjuir juir nuima anr baqda mirnae, uqduq tanq-eu aryaq-anr uqduq maqtanq nya, guiqlanq shar aryaq-anr guiqlanq maqshar nya, jawrnan pyeuf-eu aryaq-anr jawrnan maqtawq nya. Gaq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer naeq-aer ghawqmanrni kaq-ir luf gar aqdui-euq myav-anr mawrlar luf mae. Teubaqda mirnae iqnan mirtsaq khoertav heu mir-euq lafkhoer aqdui yawdaef daefluf mae. Noeqshaq paq-aer ghae-eu jeq, khanqlanr paq-aer ghae-eu jeq, iqnan aqdui-euq khoertav keuvle luf mae. Uqshoe aqduimaf-anr guidzeur yaf-euq Heqbyaer-euq sanqbof, khoermirnae Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 5 lafkhoer aertaq-euq, khoerlof-aer Miqyaer-euq zanrsanrkhof-anr laqkhaq cae-eu, Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 5 lafkhoer aqjeq paraer nga laer aernar, ngar nawmaf-anr tiqjawr-iq maqtaq yaf, tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer Miqyaer aertaq-euq mae. Aqyawf-euq zanrdawq khofdawq-anr laqkhaq cae-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq-euq maeqshi, Miqyaer-aq tiqjeq taq yaf-eu maqbaw-a. Aqyawf bif ma laer aer-eu jeq Miqyaer aqyawf nae noeqtsaev taq-euq, aqyawf nuikhanr shir aqyawf nuima tsaq-eu jeq Miqyaer iqnan aqduimaf-anr bifmawf mae. Aerkhawf iqnan Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu, Jarlif dawqkawq maeqnan aqduimaf cantae-eu baqda mirnae, shir-eu jeq keuvle luf gar yamawr mae. Khoermirnae, gaq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-eu gar aqdui tiqpov par haw keuvlar ma. Miqyaer aqduimaf-anr uqshoe aer dzeur yaf-euq lof-aer, Miqyaer iqnan aqduimaf-anr tiqjeq-iq daeqkaq yaftaq-eu maqjav-eu uqtaf, tiqjawr-iq Miqyaer aqduimaf-anr maqbyaerdzae-a. Miqyaer tiqjawr-iq aqduimaf-anr maqbyaerdzae naeqlaf. Teumirnae, aqdui pyur-anr maerjuir juir-awr nuikhanr jav-eu jeq-aq, yawhaiq dawqtawvluf-eu uqdzan pyeuflar mae. Aqdui maqor nya-eu baqdanae aqgeu jeq pyeuflar nga laer aernar, pyur-anr maerjuir juir-eu nuima ardzaeq anr-eu baqdanae, pyur khoer aqdui-anr bi uvlanr-awr, aqdui pyur khoer-anr maqghaqler-eu baqda mirnae, aqgeu jeq pyeuflar nga, yawhaiq dawqtawvluf-eu uqdzan pyeuflar mae. 1 Tivmorseq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 10-euq lafkhoer heulof-aer aertaq gar yamawr mae. Aqjeq mirnae aernar, pyur-anr maerjuir juir-eu nuima, yawhaiq jeq dawqtawvluf-eu dawqpae duqpur pyeuf-eu mae. Tiqpav na deuq-aq, pyur-anr nuikhanr jav-eu mirnae, jan-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-awr, noeqshaq-eu ghawqmya jeq ciqtaeq-eu baqdanae, nuima cawqpav gar keuv-eu mae. Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq, pyur-anr maerjuir juir-eu baqdanae, yawhaiq jeq-eu dawqpae duqpur pyeuf-eu baqdanae, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, pyur-anr nuikhanr jav-eu mirnae, jan-eu jeq-anr garmanr kaq-ir mae. Uqshoe ba tiqpov aer ma lawq, jan-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-eu, iqnan-aq jawrnan pyeuf mae, yawjeq majeq. Aerkhawf, pyur-anr nuima jav-eu baqda mirnae, iqnan jawrnan-anr uqduq tanq-eu maqdan. Pyur-anr nuima jav-eu mirnae, Miqyaer-euq dawqpae jawr-eu aryamq maqjav. Aqgeu gar jav nga. Yawqha-euq nuima pyur-anr taqyaf-awr, pyur-anr taq-awr, khoer-euq lafkhoer aqdui nuikhanr jav-eu jeq-anr mawrlar luf mae. Teumirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq, jan-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-eu, jan-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-euq baqda mirnae, aqgeu jeq pyeuflar nga. Nuima cawqpav-eu gar keuvni, aqdui zadaq-eu shaqzanq jav mae. Aqgeu jeq jav nga. Aqgeu jeq aqjox dovlar nya nga. Uqshoe laftav bawjer, 1 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 9 lafkhoer aqduimaf guidzeur aer dzeur yaf-eu lof-aer, jaqyaef dawrbov-eu jeq myaqlar, shir-eu jeq-anr keuvni arsaq yasaq-ir-eu uqtaf, khaqmiq sheu-eu jeq myaqlar, aqcawq naeq-aer yuvtaf joetaf-eu jeq myaqlar-eu, khoer-euq baqda mirnae, aqdui Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-awr, aqdui-euq nuima cawqpav-ir gar keuvni, aqdui shaqzanq yamr-eu jeq keuvle mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aqdui haw-aer le ngae, aqdui dzawgeuf-eu smrdawq oeqdawq jav ma. Yawbae tiqdawq, jan-eu jeq-anr garmanr kaq-ir-euq mae. Miqyaer maqpov nya. Nyiqdawq tiqdawq, noeqshaq noeqzanq-eu jeq keuvle-euq mae. Noeqshaq noeqzanq-eu jeq aqjeq mirnae keuvle nga. Jaqyaef dawrbov mr-eu jeq keuvle-euq mirnae, jaqyaef dawrbov mr-awr tiqjeq nuima-anr maqnoeq-eu mirnae, aqcawq naeq-aer yuvtaf joetaf-eu jeq myaqlar shaw. Khoermirnae, nawq-euq nymrjir-euq lafkhoer garkawv kawv ma javlar-awr, nawq-euq nymrjir-euq lafkhoer garkawv kawv ma javlar maqtae, nawr nui tiqnan keuvle ngae, nuima cawqpav-eu gar keuvni shaqzanq yamr mae. Teumirnae smrdawq tiqdawq, nuima cawqpav-ir gar keuvni keuvle nya-eu nargawr gawrma aqdui-euq khoertav keuvle mae. Khoermirnae, gaq aqyuif nyir deuq-or, pyurshuir myawqganq-anr taef-aer nuima maqhuiq ni Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Nawr kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awq. Miqyaer nawq-anr tiqjawr-ir maqbyaerdzae-a. Miqyaer nawq-anr tiqjawr-ir maqbyaerdzae-a. Teubaqda mirnae, Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq aqdui-anr maeqmar naeqlaf mae. Aerkhawf, iqnan aqdui-euq dzerdzaq-anr aqdui maqnar hageuf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawqkawq-eu lafkhoer aqdui naqlaeq laeq-awr, Miqyaer-euq Jarlif-euq dawqkawq-eu lafkhoer aqdui sanqtif tifluf gar dur mae. Miqyaer-euq dawqkawq aqdui-euq sanqtif tifduq maqngeur-a. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, aqdui tsawrhaqzaq heu-ir-awr daef ngae nae binoeq pov binoeq par-awr, Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef bidaef-eu gharduq, aqyawf-euq aerdawq-anr bi narhaq-eu gharduq, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer yawdaef bidaef-awr nuima shar-eu gharduq, Miqyaer aqduimaf-anr aqyawf-euq zanrdawq khofdawq mqtav nae aqdui jawrgar bif le mae. Teumirnae gaq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoer-euq khoertav, Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu jeq hawr nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr, iqnan yagaq luf-eu yawqghaq yawqnavluf khoertav keuvle luf-ur laer, yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq-awr, dawqshaq shaq-eu dawq khawf pyeuf ma. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq nawmaf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.